Hi, Kylie. Hello, Kylie. Hi, Kylie Koy. Hi. Ang laki-laki mo na, ha? Hi, Kylie. Hi, Kylie ko. Hi, Kylie. Hi, Kylie ko. Hi, Kylie ko. Ha. Ha, ha, ha. Ano? Gising ka na ba, Kylie? Kylie, gising na ba yan? Ay, gising na ba yung baby ko? Ha? Eh, di masaya daw siya.